Spero fore bonum nexum interretiale sine sine dubio et eh vertsor, uh, apud uh, domicilium in domicilio wersor mei soceri et eh, uh, hic tatum pro festivitatibus et multa bona facta sunt multa bona verba dicta sunt et non nulla et difficultates videntur aliquantum solutae et locor de difficultatibus varis nec non grauibus. eh, locutus uncum multis eh, propriis gemmae et diu et iam qui mea lingua anglica melior fit ergo facilius mihi est loquicum eis ominibus eh, lingua mea anglica melius e habet etiam quia doceo longe eh, potius anglice hoc anno quam eh, annis m, precet bedentibus. Semper rogabatur a me loqui latine, tantum latine, in scola. Nuper loquor latine et, et anglice. Anglice si doceo historiam, si doceo eh, res gestas. tergo uere... Mm, multum placuit loqui de multis rebus de philosophia de re naturali sunt homines valde valde fecundi propri et familiare schema sunt valde valde fecundi homines fecundi significat eos curare disciplinas attentissime curant curantuere disciplinas libenter et uh, profunde, uh, non sine independentia, quod non nunquam bene est, et non nunquam minus bene est. Cur? Ai, uh, independentia potest ducere facilime ad conspirationes. Illi curat multum conspirationes, aliquantum minus, ni il hominus, nuper longe minus, sunt longe longe attentiores in rebus vicendis, uh, et studentis, et accipiendis. Multum placet versari hic in Oklahoma. Familia gemma est uh, magna, valde magna. Uh, sunt plures homines, et ego imo minimam familia, semper habui filius unicus parentes eh, de Wortsi. Erant mihi. Eh, imo hic est valde, valde, valde. Unita. Eh, familia et eh, iurgant maxime, iurgant maxime de rebus varissimis. Et non est dicendum varissimus, est dicendum maxime vario. De re maxime varia, de rebus maxime eh, varis solent uh, arguere solent uh, were iurgare mihi placuit aliquantum profundare uh, notitiam <laughs> eorum. Eorum, quia melius locor latine melius me habeo salvo plurimum erike hm bene valeu, bene valeu. quidete versor hikin loco satis amoeno in Oklahoma in meridiana o a parte kiwitatus foderat kiwitatum <laughs> foderatorum foderatarum et e, in civitatibus foederatis, possumus dicere o kidu et meridianis tempestas est bona sed mihi placet gerere um, poncum ergo gero hoc pacto quia a emi in novo mexico ergo est vere genuinus poncus est poncum genuinum nescio uh, cuius dam generis sit verbum. et volo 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 loqui latine mihi placet loqui latine mihi placet exercere meam linguam latinam et loqui meum ita si loqui solus in speculo a, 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 spicient speculum non est idem non est idem quia hic oportet me curare maxime dicere correcte et emendate. <laughs> eh, si, si, quisque de populo potest videre me loqui, oportet me loqui quam optime. Eh, multi magistri lingua e latina, e, eos intelego eh, bene, quid agunt. Non se praebere loquentes latine, tam facile quia qua aliquantum pudet me puduit di iam dudum et pudet aduc nec si aduc me si ad hoc meum eh, eloquium impeditur est qua pudet me pudet aduc pudet loqui et ergo quid agendum est est loquendum potius hm? si nobis est difficultas quid agendum est iterum semel aquae iterum agere non cotidie non erit optime sed erit semper melius hoc est ergo sic gaudeo tibi eh, placere <laughs> e, erice e, o, emi hoc in novo mexico in loco qui eh, eh, vocatur continental divide mm? est parts continentalis eminentissima civitatum federatarum et illic est amplissimum pantop pantopolium hm Co como como est vestiarium mm? est taberna vestiaria sunt eh, sunt mm, petasi sunt eh, ponki sunt eh, ocreae sed est vere in profundissimis locis desertis vere non intellego quomodo ille qui munere fungaturi lic possit quotidie dire unde, oere non sunt domus, est locus deuiissimus. Possumus ne dicere, est locus maxime deuius, est locus auius, in auiis est. Avia sunt loca non tantum deserta, sed etiam longinqua, quia desertus locus, loca deserta, sunt loca in quibus nemo vivit sed in aquis locis non tantum sunt loca deserta sed sunt etiam longinqua ergo illic erat locus aquis non erat tantum locus desertus erat locus desertus et aquis possumus dicere desert latine etiam in aquis in aquis wertsor in aquio loco ya ja, uia mm? obvius quod obvia est de deius et avius sunt verba maxime comoda si volumus loqui latine sunt verba maxime comoda et eh, probata gratias plurimas tibiago. biago mm? si homines meli venter auscultant platerare me blaterantem dibenter auscultant ego gaude gaude amici tantum est exercitium et est etiam cultus eh, fautorum yes mihi placet vobiscum habere eh, commercium no, nos loqui nos comunicare quid significat comunicare facere comune Mm? Est verbum fac factivum. Quid significat verbum factivum? Significat, ut, ut dicae, luno, lunare, facere forma eh, lunae. E communis comune, comunicare, facere comune. Quid facimus communia? Quae facimus communia? Quid facimus comune? Non nulla, experta. Res gestas et humiles et eh, magni momenti quidni eh, ut dixi iam dudum dixi pater gemma patitur eh, cancro hm? non est res facilis non est eh, res parva est res magna est res eh, quam dolemus et ille agit uh, valde valde for, fortiter strenue est homo strenus et, et ergo pugnat iam dudum sed est res satis, satis gravis est res satis gravis ergo quare est maximi momenti venire hook Sic, uh, gemma, gemma, bene valet illa eh, munere fungitur munere fungitur munere fungitur in re sua id est maxime curat rem suam qua est res gemma in unc facit vocabularium facit vocabularium linguae latina ad usum discipulorum ergo est vocabularium curatum ita ut verba faciliter in veniantur quia vocabularia etiam el, et eh, es sunt Walde Walde Arcana Werbis Iu in un tur verba anglica quae non sunt iam in usu sunt obsoleta Et ergo et ergo gemma curat non con non nexus male se habet Spero vos audire me Gemma curat vocabularium et inde praebebit vocabularium hm? Mm? publicavit pu, publicabit vocabularium Roxane plurime te saluto latinistami latinistami La, latinilocus un um, um blaterator tu latinista maximus eris eris latinista non tantum latinista sed etiam philologus philologus classicus salve plurimum itale salve plurimum In umbri sali quantum in umbri spene di quis eriche mm, est urenodus gordius. est res de qua loquimur saepissime ego et gemma gemma est optima latinistria mundana ex mea sententia et dico hoc non quia est mea uxor fortasse sum biaxiatus baiest fortasse sum sed gemma est vere optima latinista mundana quod sentio difficultas cum gemula mea haec est illa non certa est se ipsa ergo si sì, cali agit in umbris sed illa die illa die qua canet orbis terrarum orbis terrarum tremet uere gemma mea timida. Clausa, mm, hm? ego sum quid sum. Scurra, Marcus, non ue well, fortasse si et vestitus sum Marcus. Mm? Hm? Ego blatero et ehm um, iniurio uh, et et dico verba fortissima illa in moest moderatissima femina timida sed illa die Ila die, eh, quamicabit plane, erit delirium. Erit delirium, quae gemma habet doctrinam maximam. Ila, Ila est latinistria vera. Ila scit longe, longe amplius quam ego. Ila scit phraseologice, scit conficere sententias ex usu, auctorum, antiquorum. illa videtur hein, in umbris la terra sed illa aliquando efficiet ut latinitas tota eh, tremat Quia est capacissima et agit strenue et dum ego blatero latine dum ego blatero illa muner fungitur illa scribit libros scribit lexicos lexica lexica Eh, et in edinwerzum eh, Roxane sic ego dico discrimen inter me et uxorem meam et gemmam est discrimen sicut dies et nox est discrimen inter diem et noctem quas sumus valde dissimiles ego sum rumorosus hm, clamorosus illae moest attenta et maxime amica Ego sum clausus homo aliquantum barbaricus illa est politissima et amicissima uer tu nunc fis ubicus. Ubicus. mutas eh, personas es, es binitas eh, un vocabant binitatem no? lo chiamavano trinità hm? Mm? roxanus est binitas Ahabet. Ah, duplicem forma duplicem forma locutus sum di diutissime cum sorore gemmae, quod non est nihil est adulescentula uh, quae saepissime Ah, uh, come lo posso uno Scru scrupolose. Egerat. Ergo. Ergo. Bon bonum loqui nunc non non ad sunt qui est matrimonium est matrimonium con sobrina nos non non ibimus quia factus est morbus eh, coronarius non mihi sed homini mihi eh, propinquo ma matri gemma et ego et ergo man man e bodom sent multi cura <laughs> <laughs> toc sed assumino eh, e sumino in officina e sumino fichina soceri uh, socheri, eh, mei in un ventor est ille me, Meus me est in ventor maxime callidus maxime callidus est idem discrimen inter me et amicam meam et ipsum discriment protsus uh, colendum aestim. Mm. Sic, saepe non oportet utsimus idem o homines. Mm. Oportet discrimina congruere. Mm. No, non est bonum esse eius dem farinae. Olim mi erat amasia quae erat similior similior non pro sus indole similior era timida che ma sta amichissima è timida sed sta amichissima uh, uh, uxores uh, mariti o porteteos anacoluti che dico o portet eos di ferre, anobis si sunt similiores fit taedium et etiam quia peccata, vitia, multiplicantur, si abentur similia. Ego et gemma non habemus vitia similia. Habemus multa vitia, sed habemus vitia quae non multiplicantur inter se. Si multiplicantur inter se, amici mei, delirium est. Comodo potes <laughs> matrimonium e perennificare, e inveterare si vitia cumulantur caterwatim no non est bon oportet vitia solvere vitia comodo mm? Ego sum homo uh, solitarius che ma est uh, femina grega gregalis sum homo sum vir solitarius illa est mulier uh, gregalis Vitium meum reficitur agemma. Cur? Quia me me eh, stimulat. Me stimulat ut exeam meam aream eh, securitatis, comfort zone. Hm? Comfort zone hoc est. Zona confortationis maleauditur. Maleauditur. Quid est? Ido portet agere oportet semper nos temptare ita ut agamus aliquid incommodum mihi hoc factum est in civitatibus foederatis ego mutavi patria non lo, lo qui heros no sunt multi itali qui dicono oh, ego io in el et sum sum magister mei et sum homo maxime virtuosus eh, eh, virtuosus quegi. non exire eh, aream commoditatis, potest fieri etiam in eadem patria, potest fieri in, in eadem domu. Sed semper volo exire meam aream commoditatis. Si sumus commodi non evolvimus, non progredimur si sumus commodi. Si sumus commodi hic, ah, manemus hic commode. Si nos in ambagibus ponimus ergo illic fit incrementum, illic fit cretus, illic fit evolutio, evolutio nostri. Crescimus. Et hoc est. Hoc est. Ego ex iu i meam commoditatem eh, hic inquivitatibus federatis, quia Iam me non posso magnoscere, iam me non posso magnoscere. Oellum loqui de duobus rebus, de duobus rebus presertim. Iam non possum multum distingui in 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 grege Americanorum. Iam moribus accommodatus sum. Ergo si quis dicit uh, thank you. Ego dico mhm. Uh -huh. In Italia hoc non non fit. Est ex ex exemplum exemplum parum. Est exemplum parum. Si quis in federatis, foederatis dicit gratias tibi ago thank you tu potes respondere in civitatibus foederatis mhm uh -huh. In Italia io dicimus. Di niente. Non è niente. Uh, prego. Prego. Chi sa ti sti creare? mi comodissime e sempre rago. In die, qua iterum adero in Italia, o portebit me, anche consuetudine mutare. Ui detur mirum illic. Ui detur mirum. Uh -huh. Grazie a ti biago. Uh -huh. No, in Italia dichimus. libenter dicimus prego et in civitatibus federatis praesertim in meridiana parte dicimus mhm mm oh thank you alessio mhm mm -hmm. faci so in italia est mio ergo posso un dicere me minus minusque eh, distingui eh, posse interamericanus. tempore minus minusque possunt homines me distinguere Edi pizzam cum ananasso. Pineapple pizza. Edi est eresis eresia est <laughs> post annos fit ut plane obliviscaris tuam conditione tuae conditionis pristinae. Quod est malum exempli gratia multi homines qui amicissimi mihi erant in Italia nunc eh, difficul difficulter difficile possunt mecum loqui non lo conturiam qui caremus caremus vocabulario communi ferme est miro heri edi eh, socrus eh, meae eh, aliquid coctum apud Italos esset incredendum quia erat ex caseo ex ovis ex becan ex eh, larido et ex insicis erat aliquid quod italice eh, dicerent modo eh, culinario eh, non memini nominis illius coqui et eh, mappazzone erat mappazzone mappa mappatio <laughs> et quid est est res edenda in formis et quae non uh, non in, in, in edere non non suscitat et surie sed ego iam sum illius farina e quae were probat were probat iam omnes mores huius terrae et sum solus sum terri terribiliter solus ni uh, americanos uh, a uh, paucos mihi sunt salve plurimum matae in area nostra commoda et crescis rigiditas mentis et ut peius afficiamur morbis mentis et iam ni afficimur uh, morbis mentis uh, possumus uh, nihilominus fieri eh, pi pigri et limitati eh? limitati varis circum circumstantibus difficulter possumus exire nostram aream commoditatis sic pixi sed etiam difficiliter Difficulter possumus laeti manere semper in illa. Incommoditate nostra manere quonam modo. Quonam modo. Cr Cras redibo in tennesiam. Cras redibo in tennesiam. Alequantum est mihi uh, timoris tennesiae ob eh, rem dictam gest eh, wikina rediuit, sed non prorsus in me in meum opidum ergo bene est sed sic redibo in tennesia et non puto mei turum in in loca deserta pro pro pasca pro pascate non non ibo in loca deserta Ultimum mihi res mira facta est in locis desertis a liquid quod infecit imaginem locorum desertorum aliquantum est non multum quod dicto redibo in oclaomam dere dibo huc in Oklahoma. Non est facile gemmae eh, versari hic in Oklahoma. Quia dicamus eam non habere commercium facile facile cum eh, suis non habet commercium non habet necessitudinem usum tam eh, facilem Cum mm. eis. Tergo fortasse idimus aliquo, neque in loca deserta. Neque in loca deserta. Satis est. De locis desertis. Satis est. ubi sum sum hic non procul a, a Talequa tale est urbs in indige, indigenarum americanorum multa in veniuntur mira mirissima ah, signacula viaria sunt et anglice et eh, cherokee cherokee mm? ergo leguntur abecedaria latinum et cherokicum sunt fuere ubi dicit siste est, stop et iuxtim scriptum est eh, lingua cherokee language mirum puto esse unicum locum in qui vitatibus ubi eh, che rochi che scribi scri, eh, scribi tu praesertim eh, in alis eh, nationibus italo eh, vocantur sunt alis linguis sed lingua nawahorum non est alfabeto well abecedario praecipuo in scripta lingua na, na, na navahorum est alf, alfabeto si abecedario latino scripta ergo sic sunt verba mira sunt verba satis satis arca arcanissima dixeri sed vere abecedarium che est inintellegibile nobis inintellegibile et iam non est abecedarium hm mm? mendum dico si dico abecedarium. est syllabarium lingua cherokica non scribit al eh, sed syllabiche est lingua eh, qua scribitur per syllabas ergo non est ab c d est ab nescio eb ib ub et sunt mm, quod dicuntur quo uh, di eh, sic sì, trigramma di gramma quari um, aptatum sunt aptata signa quaris syllabis neque eh, sonis consonantarium est immo uh, script, scriptio quae uh, tantum consonantes scribit ut lingua lingua uh, ebraica sine sine vocalizatione Aha rem acute tigisti sic sic benedicis uh, ut lingua illa graeca uh, linealis sic o well, linearis linea nesque cum ut sic. sic ita wix wix skitur quod puto best be iam intelligent sic est lingua micenaica sì. Mm. habent uh, sonos syllabicos Scribuntur per per syllabas cur qua uh, velocius well, fit non vere o porte te avere maxima memore. ut uh, memoria teneas Omnia e ila uh, signamenta, vel signum, signum, sigilla, sigilla. Licetne dicere lit litterae sic, licet dicere litterae, sunt litterae. Sunt litterae sed sunt trigramma, trigrammata, mm? digramma, digrammata. Si dico, si abeo A, et scribo A unus sonus unum signum est ut nobis Uel potest esse eh, oppositum, ut italice. Italice potest tieri ut scribas um, gen, et non est gn, sicut uh, latine e ecclesiastice, sed est n. Ergo unus sonus duo signa di gramma. Mm, potest fieri exempli grati etiam si ponitur littera h. Si ponitur littera h c est c. Qui adat consonantem. Est <laughs> tampulcrum pulcrum loqui de linguis mihi maxime placet. Sed semper latinitatis gratia. Omnia quae dicuntur tendunt illuc. Quorzum, in latinitatem. In latinitatem. Ergo sic, lingua cherocica potest legi in non nullis locis americanis. Hic, in Oklahoma, ubi, tale quae. Et ego sum in comitatu Cherokee cherochico comitatu primum veni talequam et illi quidebam signacula viaria bilingua esse eh? Uh? erat lepidum erat maxime lepidum hoc quidere verissime loqueris amiche della de, de, latinitate della latinitate omnia illuc tendunt ubi latinitate mm, utimur ubi latinitas colitur colatur in aeterno pro aeterno per aeterno <laughs> omnia ad latinitatem spectare debent sic saltem nobis non lo dictare uh, pro omnibus conditiones non lo dictare regula eh, uh, non lo dictare regulam ergo si quis vult colere alem lingua men est Co <laughs> colat iudaeus apella non ego dicunt uh, oportet studere philologia esse do loqui anglice anglice loquatur iudaeus appella non ego si ei placet benest were in Arizona passus sum difficultates non nullas uh, psychologicas difficultates passus quia locus aliquot quo post dies mirissimum se praebebat et me, me affecit affecti timore erat erat locus tam tama absurdus ut ego timere absurditatem loci hm? absurde dictum ai et absurde dictu ad est verum est verissimo pro o mium pro o mm -hmm. mi mi serunt nuntium eh, praeses scolae sai perogat me eh, ut confirme pronuntiationes conatur pronuntia et non non sum auctoritas pronuntianti hm non limus garrire ego conor bene pronuntia conor bene pronuntiare latine enuntiare clare ut intellegar sed non sum auctoritas non id est scio theorice sed nescio applicare regulas ergo conor conor facere longas sed ad quantum intermi intermittenter ago non semper uale opponere longas recto in loco et si conor ponere longas ergo facilius mendo grammatiche quia intendo in re. Sed locor latine, locor latine, eh, hic in tutubo, locor latine hic in tutubo, non locor latine in universitate um, studiorum, ubi omnes uh, habent haben nodamentum croaticum, ego habeo poncum et petasum armentarium, Hoc est quod sum, si vultis audire, audiatis, ni vultis audire, discedite. Scilicet iocor, mm? scilicet iocor, non suntam severus. Sed vere, hic ex nulla, ex nulla auctoritate locor. Vere, accipite verba mea cum grano salis, quia vere locor latine blateranter oblatero S -s -s saipe non intelligo quomo no possim dicere latine non la verba tanto un guen in, in in buca sergo verisini nessun multamenda se est canalis alexi cosani non est canalis uh... aloisi miraglia eh heri legi aliquid quod meum manimum aliquantum exaltavit cur vadicunt medius est loqui genuine et spontane nec non profluenter quam eh, studere tres dies ut eh, expoliamus eh, ut ex, expolemus expoliamus optimam orationem immaculata tan, tanto nisu quod non est falsum quod non est eh, expoliamus expolire ut expoliamus sermonem immaculatum sine mendis eh, sed fortas est melius in promptu et genuine eh, loqui latine non dico esse viam est quod sentio, est quod mihiu ideetur. Mm? Bene, amici. Nunc, non eh, nulla alia agenda sunt mihi. Gratias ago, quia ad fuistis, et conabor facere sae pius, quia nunc mihi placet potius facere hoc modo. Non habeo tempus ut eh, parem pellicula, serco potius blaterabo hoc pacto sine eh, secationibus potestis suidere comodo loqua ego latine Potestis audire. non unquam mihi labeo dicendum non unquam habeo parum dicendum non unquam habeo quix dicendum sed semper in hoc signo semper in hoc voto in hoc, in hisque votis ut exercitium mihi